Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Dimans le 2 Avril. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, lapolis in konfirmen ki de zonm nasyonalite Endyen prezimen noye dan lanmer Ros Sodyer Takamaka. 24 nouvo ners in anrezistre avek Konsey Ners ek Fanmsaz apre ki zot in termin zot letid kot NIHSS. Minister Ledikasyon in renouvle son kontra 3 an ek Renaissance Learning ki baze Langleter. Pandan sa prosen 3 an, zot pe target bati lo progre. Touzour dan nouvel, UNICE pe ofer en nouvo spesyalizasyon lo servis finansyel anba zot degre biznes, sa ti lanse dan en seremoni sa semenn. Lapolis La Digue pe demande ki dimoun ki servi bisiklet i fer li avek prekosyon e swiv bann lareg lo semen, e in dir ki apartir mwan prosen i pou vin pli serye avek sa lamann 1000 roupi si dimoun i kas bann regilasyon transpor lo semen. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. De zonm avek nasyonalite Endyen in prezimen noye dan lanmer Ros Sodyer Takamaka. Lapolis i dir ki sa i en zonm 25 an sorti Lari Laloz ki travay avek en lakonpannyen elektronik e lot i en zonm 35 an ki travay avek en lakonpannyen konstriksyon. Dapre lapolis, sa de zonm ti dan en group dimoun ki ti pe naze dan basen Ros Sodyer kan en laroul ti tap dan sa basen e ti retir enn parmi e anvoy dan lanmer. Enn son koleg ti sote pour sey sov li, me laroul ti trenn zot. Sete bann peser Baie Lazare ki ti al asiste pour sov sa de Endyen e remet zot dan lanmen bann zofisye medikal. En zofisye lapolis ti osi asiste avek CPR lo sa de zonm sir plas. Patolozis lapolis ti sertifye zot mor ver 1 er apremidi. En lanket in konmanse dan sa lensidan trazik an atandan rapor letopsi. Minister Lasante in ganny 24 nouvo ners pour travay dan diferan unit kot sa minister. Sa 24 zenn in fek fini termin zot letid avek Lenstiti Nasyonal pour Lasante ek Letid Sosyal, NIHSS. Dan en seremoni ki ti fer Vandredi apremidi, zot ti resevwar zot sertifika e mont. Pour donn en servis avek dinyite e konfidansyalite, e pour toultan pran an konsiderasyon lasante pasyan, i serten langazman ki sa nouvo group ners in fer ler zot ti pret serman dan sa seremoni lanrezistreman. The total health of my patient or client will be my first consideration. Sete Minis pour Lasante, Peggy Vidot, ek bann reprezantan Konsey Ners ek Fanmsaz ki ti prezant sa bann etidyan avek zot sertifika, ensi ki pin zot mont lo zot. Sirman en moman lafyerte pour sa bann zenn. Mon santi mwan fyer. Mon ganny kalifye pour mon travay kot Wellness Center Clinic, anba kot Rain Roof. Vi ki pa tou ners ki ganny sitiye laba anba, i ti en pe challenging pour mwan lo konmansman, me selman avek letan, mon'n war li, mon'n kapab adapte, e mon war ki mon fyer, konmsi mon kapab dir mon en ners. Well, pandan sa 3 an, i pa'n en parkour fasil. It was all about annan konfyans, determinen e travay an tim. Se sa ki mon krwar ki nou annan 25 nou ozordi, nou'n kalifye konman ners, nou'n travay an tim bokou pour nou kapab arive fer lespas 3 an pas vit. E osi tou, i tou depan lo determinasyon ki ou donnen. As ozordi ki mon trouve mon en ners, so mon pe ankouraz ankor garson tou pour join, akoz nou bezwen ankor ners e nou pou kontinyen sik ankor zenn zenerasyon ners. Minis Vidot ti osi annan en pti mo lankourazman pour sa bann zenn. It's not going to be always easy. It's not going to be roses all the way. So when these hard times come, do not get discouraged. Remind yourself the purpose of your calling. Do the little things which matter for the patients, for your clients, and do it with great love. If you remember one thing from this afternoon, I'd like you to go with that. As you care, care with love. Rezistrar Konsey Ners ek Fanm Saz, Winifred Agricole, in dir ki sa bann zenn i annan bann kalite neseser pour sa profesyon. Mon krwar i en group byen prometan. Zot in nobou tenir sa lakantite depi ler zot in konmans zot letid 3 an pase ziska la. Mon krwar zot in travay bokou konman en tim, e sa i neseser pour anmenn lasante pli inifye. Ou war deza zot annan enn sa bann karakteristik ki nou bezwen, teamwork. Madanm Agricole in osi abord size ki preokip bokou dimoun. Pa zis isi Sesel. Annefe, plizyer landrwa ou tann dir shortage of nurses. Konmsi pour mwan, ners zanmen i ase. Nou persepsyon sa. Me selman pour ou konnen si i ase ners, i bezwen annan bann letid en pe pli profon pour fer, pour dir wi, nou annan ase ners pour sa lakantite. Me selman touzour, sa 24 ki'n vini, mon krwar i ava ogmant lakantite, byensir, pour donn sa swen ki nou dezire. Sa 24 ners in fini konmans travay dan zot unit respektif dan servis lasante. Minister Ledikasyon in renouvle kontra avek Renaissance Learning. Sa kontra ki pou ale ziska 2026 pou batir lo progre ki'n deza konmanse. Direkter Zeneral Servis Ledikasyon, Cyril Pillay, i dir ki zot pou kontinyen servi sa progranm Mayon pou kontinyen amelyor konpreansyon dan laklas. En group zanfan lekol primer Perseverance i fer demonstrasyon lo Mayon, sa progranm ki zanfan pe servi pour ganny akse avek plizyer mil liv atraver internet. Se direkter progranm komersyal lo nivo enternasyonal, Renaissance Learning, baze Langleter, Lauren Shapiro, ki ti pe diriz sa sesyon. E zisteman, Madanm Shapiro in osi fer sesyon formasyon avek bann ansenyan. Sa progranm in la depi 2019 e plizyer tes in ganny fer pour vwar nivo ki bann zanfan in arive dan lektir e konpreansyon. Dan bann rapor ki'n sorti oparavan, in montre ki en kantite zanfan in fer pli byen dan zot bann tes ki fer lo nivo lekol e menm legzanmen. Avek bann bon rezilta ki Minister Ledikasyon in gannyen, in fer ki zot in renouvle sa kontra pour ankor 3 an. Lanfaz i lo sa ki nou dir building on progress. Alor sa i pou nou theme pour sa 3 an ki pe vini. Nou anvi la aprezan servi Mayon, byensir ansanm avek STAR testing, pour nou kapab kontinyelman amelyor konpreansyon. Akoz konpreansyon, si bann zanfan, resers in montre partou, si zanfan i amelyor zot konpreansyon, zot pou fer pli byen dan zot letid. Menm skill ki ou servi dan konpreansyon dan Angle, ou pou servi li osi dan matematik, dan lasyans e bann lezot size. E nou'n vwar, i annan enn de lekol, nou'n vwar ki zot nivo legzanmen in monte akoz zot nivo konpreansyon pe monte e nou'n vwar sa avek Mayon. La ki nou bezwen fer, finaliz en resers, en study ki nou'n konmanse pour nou get bann korelasyon Renaissance Mayon avek reading, performans zanfan dan reading, avek bann lezot size. Sa progranm Renaissance Learning avek Langleter i dan son katriyenm lannen isi Sesel. Msye Pillay i dir ki avek tou bann progre ki pe annan, zot ekspekte ki aprezan bon koneksyon internet dan bann lekol i a permet zanfan ganny akse avek sa libreri online ki osi permet zanfan fer diferan tes. I en keksoz ki tre enportan, ki nou anvi met lanfaz osi lo la. Fodre nou teste zanfan omwen tou le 3 mwan pour nou war si sa reading range ki pe lir ladan i ankor, i pe ogmante. E si nou war son reading range i vin pli o, savedir son reading growth pe monte. Zanfan li menm i pou war ki bann liv ki merit pe lir. Sa deal ki nou pe gannyen avek Renaissance i enn ki pe donn nou en kantite benefis e nou pe war nou, an term investment versus return, nou pe vwar ki sa larzan ki nou pe depanse pe donn nou bann retonbe ki pe amelyor lalektir. Msye Pillay i osi fer remarke ki menm si lir i enportan atraver sa sistenm e menm dan bibliotek kot bann zanfan i lir an silans, sa pratik pa toultan bon, akoz zanfan i ganny difikilte letan i ariv pour zot lir a haute voix. Ki nou le, nou pe ankouraz lekol. Avek Mayon, i annan en feature ki audio. Savedir bann zanfan i kapab ekout en dimoun pe lir e i kapab imitate sa prononsyasyon e sa i solve bann problenm. I pa bezwen teacher pour pronons sa pour li. Ou kapab mazinen si se dan son hard book, lo li menm i pe ganny problenm prononsyasyon, i napa, avek en hard book, i napa bann features ki pou ed li. Me avek Mayon, i annan sa features, i al lo la audio, i met son earphone e i kapab tann sa prononsyasyon. Minister Ledikasyon in dir zot anvi ki tou zanfan i ganny akse avek sa progranm e fer sir ki zot osi ganny akse pli stab avek internet. Liniversite Sesel, UniSey, in ofisyelman lans en nouvo spesyalizasyon anba zot degre biznes, BSc, dan ladministrasyon biznes avek servis finansyel. Sa degre ti konmanse an 2020 e i annan 17 etidyan pour lemoman. Premye kat etidyan i ekspekte fini sa degre pli tar sa lannen. Sa lansman ti fer dan en pti seremoni kot UniSey Vandredi. Etidyan ki anvi antre dan en metye finansyel i prezan annan swa pour swazir en spesyalizasyon lo servis finansyel anba en degre biznes ki UniSey pe ofer. Direktris pour marketing e kominikasyon kot UniSey, Dolivette Tronco, in eksplike ki zot in kree sa nouvo spesyalizasyon pour adres mankman dan sa sekter. Financial services li menm i en national priority of the country ki la, a sa lenstans la, i the opportune time pour nou kapab lans li ofisyelman. Akoz par kont sa degre in ganny devlope e in konmanse depi 2020. E 2020, parey ou ti konnen, i ti annan bann letan COVID, kot etidyan in still rantre lo sa degre, in still konmanse. Me la, avek sa current devlopman ki annan dan pei e worldwide, financial services i sa area ki i very much in need. E nou pe continuously ganny bann high results from nou etidyan. E nou hope ki by the time ki nou graduate sa premye kat e lannen prosenn sa lot 13, ki rezilta i ava koz pour son lekor li menm. Kelly Inard i dan son dezyenm lannen sa degre biznes e in swazir sa spesyalizasyon finansyel. Mon'n swazir finans akoz i bokou an demann, akoz dan tou biznes konmela kot nou ale, i annan sa financial aspect ki vin avek. So, mon war i pou annan plis opportunity pour mwan, dan plas ki mon al swazir en lot module parey HR ouswa marketing. Mon war pour dir i pou ed mwan en ta dan lefitir, sirtou si mon pou al travay dan labank ouswa dan bann landrwa finansyel ki mon pou bezwen travay avek en ta nimero ouswa avek rapor. Avek finans, napa zis the financial sector ki ou kapab al ladan, i annan lezot landrwa osi ki en manrmay i kapab eksplore pour li further plis son knowledge. Sa degre pou annan plizyer laklas ki pou prepar bann etidyan pour travay dan plizyer domenn pour fer avek servis finansyel. Sa i enkli labank, lasirans e fon pansyon, parmi lezot. Lapolis La Digue pe demann ki dimoun ki servi bisiklet i fer li avek plis prekosyon e swiv bann lareg lo semen. Lapolis in dir ki apartir mwan prosen, i pou vin pli serye avek sa lamann 1000 roupi si dimoun i kas bann regilasyon transpor lo semen ki enkli mont bisiklet ki pa anrezistre. Bisiklet La Digue in toultan sa mod transportasyon prensipal ki zanfan konman adilt i servi. Me ofiramezir, bokou plis bisiklet pe antre lo zil e osi bann lezot mod transportasyon ki pli gro e pli vit. Lapolis La Digue pe vwar li vreman enportan pour ki bann dimoun ki mont bisiklet i fer li avek bokou plis pridans e swiv bann regilasyon semen. Zabitan ankor pe viv dan sa letan kot i ankor dan lepase, selman nou pe devlope. So nou bezwen bouz avek devlopman. E ler dan devlopman, byensir, i annan bann lalwa ki bezwen amande pour fer li vin avek aktyalite dizour, Highway Code. Sa i pour tou sa ki roule lo semen. I reste menm prosedir, akoz si ou get Mahé, ou pou war Mahé, i annan dimoun ki roule lo bisiklet Mahé. Ou pou war li pe roul byen. Lo kote ki dir li roule, ou pou war li pe donn son sinyal avek son lanmen, par fason i devret ganny dir. Nou le mont lo semen, zisteman, nou pa pou zis dir zot mont lo semen, pou konmans montre zot ki mannyer pou fer sa. Akoz pour nou, pour mwan, natirelman, mon dan trafik pour en bon pe letan, si ou le, mon konn en morso pour fer avek trafik, e i fatig mwan sa kalite keksoz. E sa bann regilasyon pa zis pour bann adilt. Lapolis in konmans en seri ledikasyon avek bann zanfan epi ankouraz tou dimoun ki pa ankor fer li pour anrezistre zot bisiklet. Sinon, apartir sa mwan, zot pou ganny en tiket kot zot pou bezwen pey en lanmann. Mon'n konmans dan lekol, mon fer kozri avek zot, e byento mon pe al pran sak laklas par laklas. E sa dan li menm i pou en gran pa, si ou le, an avan, akoz sa bann marmay ki pou al avek sa, ki pou konmans partaz sa, si ou le, kot zot paran, avek zanmi, e vwala, kot plizyer dimoun i a konpran petet. Sa bann bisiklet li menm li bezwen kapab fini peye li pour li kapab roul lo semen. I vin avek en fixed penalty si i pa an ord li. E sa tiket ki nou pe, mon pe stress lo la pour dir, i 1000 roupi konmela. Sa ki mon anvi zot konpran byen sa. Lofans trafik, i 1000 roupi. Departman Transpor lo Later i dir i satisfe avek travay ki lapolis pe fer ziska aprezan pour fer sir ki tou bisiklet ki pe roule lo semen La Digue i anrezistre. In montre nou pour dir en kantite dimoun zot bisiklet pa ti anrezistre, zot in bezwen vin devan pour anrezistre. E mon an kontak avek lenspekter laba, i dir mwan zot pa pe fine konmela, zot pe donn en serten letan pour tou dimoun vin anrezistre e ki nou war en kantite pe vini, so i pe monte. Elektrik konman bisiklet normal, si ou ganny drwa, ou pa pe swiv kod larout, ou pe ganny atrape, en ta lofans, ou kapab, ou bisiklet i ganny sezi, e sa i fer desann Mahé. Akoz Highway Code i donn ou direktiv ki mannyer ou fer lo semen. Ou bezwen swiv li par Highway Code. I parey loto. Sa en keksoz ki nou pe dekouraze pour fer. E byento i pou dan nou polisi, parey nou war, ti annan en sistenm La Digue kot ou war dimoun pe anmenn en bisiklet, i al sers enn lasose, enn i pe monte, enn i pe trennen. Se, ou pa kapab fer sa dan semen. Menm si tiket ki lapolis pou konmans donnen apartir mwan Avril i 1000 roupi, dapre lalwa transpor lo semen, okenn dimoun ki pe mal servi en transpor mekanik i kapab pey en maksimonm lanmann 10 000 roupi e menm en santans prizon pour en peryod pa plis ki 6 mwan. E bisiklet elektrik i ganny konsidere konman en transpor mekanik. E laplipar dimoun ki nou'n koz avek La Digue i dir i devret annan en lareg lo lafason ki dimoun i mont bisiklet, me i pa paret ki tou dimoun i okouran ki zanfan konman adilt i bezwen konn sa bann regilasyon ki dan Highway Code. Zanmen nou'n fer lareg bisiklet La Digue. Depi ler mon rapel, i fer ou peye, se tou. La pe al dan plis transpor, i bezwen annan lalwa. Mon pa konn sa Highway Code egzakteman, konmsi mo pour mo, oubyen what it details. Selman, lo basic, se there should be a rule of conduct or a code of conduct on how we use the street. La Digue i pti, semen i ganny servi avek pick-up, avek buggy, avek bann gro, gro pick-up ki anmenn materyo, whatever. So, yes. I annan son kod. Be nou isi, bann napa si vre kod. Se ta ki mont bisiklet mannyer li anvi. Akoz i annan bann marmay, ler ou pe gete 2 an, 3 an, i konmans mont bisiklet La Digue. Nou gete letan lekol i large, napa kontrol lo semen. I deza annan en kantite transpor, i annan gro pick-up, sa bann zanfan i mont nenport koman. I bezwen annan lalwa ki aplike osi pour zanfan, i bezwen annan serten laz ki zanfan i mont bisiklet. Bisiklet zot mont tro bokou bann avini. Sirtou aswar, en. Tro bokou. Aswar, i annan ki napa lalimyer, prezan roulaz i monte, kapab bat ek ou, kas ou lipye, kas ou lebra, napa personn ki pou, lekel ki pou al pey ou, personn pou pey ou. All of them is okay with the bicycle. Some of them on the main part of the city, some problem because of the busy time. That's all, no problem. Me selman si ou get statistik, konbyen Seselwa ki fer aksidan, ki mal, ki bezwen anvoy Mahé? Plipar se touris ki vini ki fer aksidan lo bisiklet. E bann Digwa i osi partaz zot lopinyon lo sa license ki zot bezwen peye pour zot bisiklet ki kout 100 roupi. Mwan napa problenm, respe lalwa, pey 100 roupi bisiklet, pey 500 roupi. Selman kestyon ki pa zis mwan ki demande, Digwa, Digwaz nou demande. Ler nou bisiklet i perdi, ki arive? Akoz mwan, i annan pre 2 an, 3 an, mon'n perdi mon gro bisiklet, 8000 roupi. Mon'n vin fer mon konplent lapolis, mon'n anvoy mon let pli lwen, ziska prezan, e nou konnen lekel sa dimoun ki'n pran bisiklet. Ziska prezan, mon pa ankor ganny mon bisiklet, ni mon larzan mon pa'n gannyen. Les gran dimoun peye, marmay non. Marmay lekol, tro bokou bisiklet marmay lekol i annan. Kantite bisiklet ou pou al peye bann zanfan? Ler ou bisiklet i perdi, zot pa pou al rod sa bisiklet ki'n perdi zot. Kanmenm zot pou al rode, zot pa pou gannyen. Akoz pli bokou dimoun annan ler bisiklet i perdi, zot tir tou keksoz lo la, ou pa war. I ser pour en paran, si i annan li senk zanfan, ek sa lavi dir la, pour li pey 500 roupi en bisiklet pour son piti. Ou ta fer 100 roupi, bann dimoun ki pe lwe bisiklet, ki pe ganny larzan lo bisiklet. Me sa bann marmay ki al lekol, napa mwayen transpor La Digue, se mwayen transpor se bisiklet. Mwan, mon pa krwar ki Digwa nou sipoze pe pey en ti license pour mont nou prop bisiklet personnel lo semen. Selman, in terms of regulation, lo kote conduct lo semen, yes. Konmsi sa i mal, si ou pey en lasirans pour bisiklet lwe, ou bezwen ganny kouver, si en dimoun i vol ou bisiklet, ou bisiklet i perdi. E si ou pe gete, La Digue nou koz eco-friendly, i annan Club Car, eski bisiklet elektrik pa eco-friendly? En? Zot donn de bisiklet elektrik par lokater. E lapolis i dir ki i enportan pey sa license akoz si an ka i ariv en aksidan lo semen, i pou prouve ki sa dimoun ki ti pe mont sa bisiklet ti'n fer sir ki son bisiklet ti pe fonksyonn byen, e sa larzan i osi al anver taks semen. I osi azoute ki lapolis i swiv bann prosedir ki annan an plas ler en dimoun i raporte ki son bisiklet in ganny vole. Nou kontinyen avek nouvel. Departman Sanzman Klima in konfirmen ki propriyeter sa landrwa obor bus stop Au Cap ti'n ganny lotorizasyon pour fer netwayaz. Bann gro masin in ganny servi pour fer sa netwayaz ki ti ase entans e in annan vizit par zofisye Departman Sanzman Klima kot sa landrwa. Travay in fini e bann masin in ganny retire. Departman Sanzman Klima i dir ki propriyeter sa landrwa i bezwen fer sir ki en progranm reabilitasyon i ganny met an plas osito posib pour asire ki i annan en kouvertir vezetasyon sifizan toudilon lakot. I pou bezwen replant bann vezetasyon pour protez lakot kont bann prosen gran mare. Departman Sanzman Klima i enform piblik ki avan okenn travay ek masin i ganny fer lo okenn teren lo lakot, lotorizasyon i bezwen ganny demande davans. En lasosyasyon ki regroup bann travayer konstriksyon, sa ki apel Shree Kuchi Leva Patel Samaj, pardon, in ozordi mobiliz son bann manm pour zot donn disan. Sa i dan kad aktivite ki sa lasosyasyon i organize tou le lannen pour benefisye lakominote. En senkantenn manm lasosyasyon Shree Kuchi Leva Patel Samaj ti'n sakrifye zot Dimans pour zot reponn lapel Minister Lasante e vin donn disan. Pour plizyer antre zot, i fer premye fwa ki zot donn disan. Pour lezot ki abitye donn disan, zot santi ki sa i zot devwar anver lakominote. Premye fwa mon'n fer sa, mon anvi teste ki mannyer nou pou fer bann blood donation, kapab ed dimoun pour ganny disan ki napa. The process is 5 to 10 minutes, maximum 15. Okay? All right. And if you don't feel okay, just tell us. All right. Okay. Mon ti travay Red Cross avan, so tanzantan, tou le 3, 4 mwan, nou ti vin donn disan, so mon kontinyen avek sa association, Leva SKLPS. Nou abitye donnen every year. Usually nou donn Labour's Day, selman akoz la dimoun pe travel. I annan en gro event dan Lenn, so tou dimoun pe travel, so nou zis avans li en pti git pli avan pour nou donn disan. Nou responsabilite tou Sesel, tou kominote. Shree Kuchi Leva Patel Samaj i en lasosyasyon ki regroup sirtou bann travayer konstriksyon ki sorti prensipalman Gujarat, ki en leta ki trouve dan was Lenn. Sa lasosyasyon i abitye organiz plizyer aktivite ki benefisye lakominote. Nou war li enportan akoz nou menm nou war, ler nou annan bann aksidan, bann soz dan nou kominote, dan nou kontak menm, i demann en ta disan. So, ler nou deside konmsi akoz nou pa nou al donn disan nou menm, pour ed lezot dimoun, pa zis kontak menm, selman pour Sesel antye. Dan sa anviron 5.5 lit disan ki tou dimoun i annan, zis 450 mililit disan ki ganny tire sak fwa ou donn disan. E tanzantan, Minister Lasante i mank serten group disan ki pasyan i bezwen. For the past 2 months, we are a bit stable, I would say that. Though last week, the past 2 weeks again, we happened to have low of O positive and A positive blood. because we had some patients that needed platelets. We are trying to encourage that everyone comes to donate blood, not specifically for somebody, for anybody, so that we always have the stocks in the bank. Because when you stay to wait for someone specifically, you find that we are running shortage of blood. Donn disan i pa zis en aksyon kot ou sov lavi en lot dimoun, akoz ou pa zanmen konnen si demen ou menm ki pou bezwen disan. Alors, mesaz i, si ou kapab donn disan, ou donnen. De artis lar vizyel distrik Mont Fleuri, Claude Vidot ek Antonia Tirant, pe ouver zot premye legzibisyon la avek piblik. Sa de artis ti rekomans penn an 2019, apre ki zot ti'n aret travay pour rezon medikal. Zot legzibisyon pe fer kot Galeri Carrefour des Arts e pou ouver pour piblik depi le 3, savedir demen, ziska le 28 Avril. Pour 28 an, pandan ki Claude Vidot ti pe travay konman en cameraman kot SBC, i ti met son pasyon pour penn e desinen akote. Me an 2019, letan i ti aret travay pour rezon medikal, Msye Vidot ti repran son penso e konmans penn. 4 an pli tar, Msye Vidot in santi li pare pour montre son talan avek piblik. Sa atraver en legzibisyon ki in fer ansanm avek en lot artis lar vizyel, Antonia Tirant, ki osi reste dan distrik Mont Fleuri. Tenm zot legzibisyon i Nou Rezwenn. Antonia li menm, en dimoun ki ti travay SBC. Mon ti travay ek li, i ti dan kantin SBC, mon ti cameraman. Nou'n perdi kanmarad. Enn, Nou Rezwenn. Dezyenm, pandan 28 an ki mon'n travay SBC, apre letan mon'n kit SBC la, mon'n retourn repran mon penso. Se sa ki apel Nou Rezwenn. I ou premye fwa ki ou fer en legzibisyon, kekfwa ki ou plan pour lefitir? Mon plan pour lefitir se fer bokou legzibisyon. Kan ou konnen legzibisyon pour fer i ser. Tablo i ser, lapentir i ser, materyo i ser, anndan mon fer vini mon bann zafer. Be i ser. Si mon ganny lankourazman, mon ganny larzan, mon pou fer ankor enn apre lavenir. Manmzel Tirant li, i pa selman penn lo tablo, me i osi penn lo laglas. I servi en varyete kalite lapentir pour fer son bann desen, tel ki lapentir delo, akrilik ek lapentir delwil. Parey Msye Vidot, Manmzel Tirant osi ti rekonmans penn an 2019, apre ki i ti'n tonm malad e ti bezwen aret travay. Parmi sa ventenn portre ki Antonia Tirant pe ekspoze dan sa legzibisyon, i annan enn apele Sister ki annan en valer santimantal pour li. An realite, i premye portrait ki mon fer dan mon lavi konman en artis. E mon'n servi oil paint osi, ki osi en challenge pour mwan. E sa painting, i pour mon kado pour li. Akoz mon apresye li en kantite, i en dimoun ki ed mwan en kantite. Mon byen kontan pour mwan introduce Miss Anessa Pool, ki en very talented photographer. Vi ki mwan mon kot lakaz, mon pa vreman marse. Mon war li konman en lenspirasyon pour mwan, akoz atraver li, mon kapab war bann keksoz ki enteres mwan. Mon ti touse akoz mon pa'n ekspekte konmsi ki li ti pou enspire par sa. Konnen, ti zis en portre ki mon'n war lanmer mont, Anse Royale, bor legliz. And ozordi mon fyer pour war mon travay in ganny repenn. Mon byen kontan. Direkter Egzekitif Konsey Nasyonal pour Lar ek Lartizana, Jimmy Savy, ti ofisyelman ouver sa legzibisyon ki'n monte dan Galeri Carrefour des Arts. Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ti parmi bann envite kot sa seremoni. Pandan son ladres, Msye Savy ti koz lo lenportans lar e nesesite pour enspir plis zenn pour pran en karyer dan devlopman lar dan pei. Nou anvi bann artis i kapab viv ek zot lar. Nou anvi ki bann artis i fyer de zot menm e zot fyer zot travay. Nou pa anvi bann artis ganny gete konman bann vwayou, sa bann dernyen dimoun. Sa ki nou prese toulezour. E si ti napa lar dan lavi, ki ti pou annan? Manm Lasanble Nasyonal pour distrik Mont Fleuri, Michel Roucou, i parmi bann dimoun ki'n pous sa de artis pour fer sa legzibisyon vin en realite. Mon konnen pour dir la deor, i annan bokou dimoun ki annan sa talan ki petet nou, nou pa konnen. E zot pou vin en legzanp, en lenspirasyon pour bann ki petet ki dan en kwen, ki petet pe asize, zot pe fer sa konman en plezir li menm li, pour zot vin devan e montre sa talan ki zot annan. Legzibisyon Nou Rezwenn pou ouver pour piblik apartir demen, le 3 Avril, ziska le 28 Avril. Nou reste lo size la, i annan en group artis lokal ki'n ganny sans partisip dan de levennman artistik enternasyonal. Sa se World Art Dubai e Art Connects Women ki ti osi fer Dubai. World Art Dubai i en lafwar ki deroul depi le 9 ziska le 12 Mars 2023. Sa bann artis in ganny sans, in ganny swazir pour partisip dan sa de levennman par Creative Seychelles. World Art Dubai en lafwar pour tou artis sorti partou atraver lemonn. Sa lafwar i en loportinite pour artis sorti partou kote pour zwenn ansanm, esanz lide e vann zot prodwi. Senk artis Seselwa ti ganny ofer sa loportinite pour partisip dan sa levennman e fer Sesel ganny rekonnet. Sesel i annan artis avek bokou potansyel, bokou abilite ki kapab, ki ariv lo menm nivo enternasyonal. Pour nou, i enportan ki nou al dan sa direksyon si nou anvi vreman devlopman lar. Dan sa bann artis Seselwa ki ti exhibit zot travay dan sa lafwar, zis de ki ti deplase pour al Dubai. Enn parmi sa de partisipan ti annan Laurent Alice, ki en artis lokal renonmen. In dir ki ler i ti laba, in kapab koz lo son travay e konekte avek diferan artis sorti dan plizyer pei. E sa in anmenn bokou satisfaksyon pour li konman en artis ki pasyonnen avek sa travay. What I loved about when I was in Dubai is I've had the chance of meeting a few people that connected with my art. So I had this piece called Seed of Consciousness, and I had a few people coming to me and it was like, "Wow, I just feel so connected with it." And as I was explaining the concept behind, you know, it kind of made sense, but you're kind of touching people in a way that there's more layers. So you're, you know, there's almost like an energy, you know, like, you pour yourself into it. And I think a lot of people felt with, I can, you know, tell about Léon Radegonde's work as well, is people just stopped and then they didn't necessarily know why, but they just felt a connection. They felt there was something out of it. Lezot artis ki ti exhibit zot louvraz, me zot pa ti fizikman Dubai, i Léon Radegonde, Tristan Adams e Zoe Chongseng. Msye Radegonde in dir ki menm si i pa ti la fizikman, son travay in ganny vreman apresye. Mon ti partisip dan sa fer avek trwa gran louvraz. Anfet, se trwa louvraz ki mon ti prezant pour Biennale Sesel an 2017. Donk, dan 6 an pase. E ler Martin Kennedy ti apros mwan, mon ti annan sa trwa louvraz ki ti disponib. Donk, mon pa ti war li en problenm pour mwan, so, anvoy zot laba. Alor, mon fek tann Laurent dir pour dir, in gete, mon byen kontan. Apard sa lafwar, i annan en lot legzibisyon ki zot ti ale, apele Art Connects Women. I dezyenm fwa ki Sesel i partisip ladan. Sa aktivite i en sans pour bann madanm exhibit zot lar konman en fason pour zot ganny rekonnet atraver lar. I annan bann workshops ki ganny fer, i annan bann panel discussions ki ganny fer lo diferan topik ki pe afekte bann madanm, e mwan mon ti ganny sans partisip konman enn bann panelist lo value and equity pour bann madanm. Karine Zialor i sel artis parmi bann senk ki ti asiste sa legzibisyon Arts Connects Women. Art Connects Women was a good experience. I got to meet a lot of artists from around the world. I had to get out of my shell a bit. Really. I had to speak to everyone. I presented a painting for this exhibition, and it got positive feedback. I do like to reflect my own culture in my work and people's stories, people I've met. So those are the main themes I explore. I would hope that more Seychelles women take the opportunity next year and apply. It's a good surrounding, and it's a nice community to be a part of. Z Arts makes sure that every artist is seen, is heard. Martin Kennedy, artis lokal byen renonmen, ti fer seleksyon pour fer sir ki bann travay lar i lo en standar apropriye. I dir ki i annan trwa legzibisyon ki zot in asiste Dubai. Me zot ti exhibit zot travay dan selman enn ki ti ganny byen apresye. I was very, very pleased and very, very surprised, if I'm honest, at the amount of activity, the different venues and the quality of work and vision that I saw while I was in Dubai. And I think that one big outcome is that we were able to network with collectors, gallerists, curators, artists, and that I see as a very, very powerful and potent investment. We had a very, very positive response in Dubai to the work that we were showing from the four artists who were represented. Our stall was very well visited, and really it stood up, I would say, as one of the best. This is something said to me by a number of key people. Msye Kennedy i dir ki sa partisipasyon e sa bann travay la i baze lo kiltir Sesel. E sa i en lot linisyativ pour promouvwar Sesel aletranze. I think that we are all very keenly aware of the important role and the increasingly important role of cultural tourism in Seychelles. And so by giving our cultural profile in Dubai, we were able to generate not just interest in artists working in Seychelles, not just interest in a broader range of cultural activity, because we had catalogues, we had books, we had all kinds of additional materials that we were able to offer people, but we are also able to look at future events where Seychelles is not only there as an aesthetic participant, but also there are economic benefits for the country. I anmenn nou a lafen bilten pour ozordi. Bonn kontinyasyon e bonswar.